さあ皆さん改めましてようこそ F1 in Tokyo。 いやもう本当にね、先ほどのレッドブルの皆さんのトーク、盛り上がりましたけれども、ここからはまだまだですね、本日、ゲストトークの時間ということで、ゲストの方をお招きしてトークショーをしていきたいと思いますので、どうぞ皆さん楽しみに聞いていてください。さあではここからはですね、また F1 ドライバーがこの東京のステージに来てくれましたので、皆さん大きな拍手でお迎えいただきたいと思います。アルピーヌを率います、フランス人ドライバーといえば速さと堅実さを兼ね備えた実力派のドライバーです、 BWT アルピーヌ F1 チームのエステバン・オコン選手登場です。 Please welcome エステバン・オコン。 Thank you for the welcome. I see the French flag on there.皆さんありがとうございます。本当に日本、フランスの旗が見えますね。ねえ、ありがとう。彼女一番最初に来てくれて、一番最初に。Oh, wow. Thank you so much. It's been a crazy time since I arrived in Japan. Yeah. You know, I arrived straight from Singapore, and I have to say the welcome I got, all the gift that I got, it's super special. So yeah, I can't wait to put on a show for everyone. From Singapore, からね、もう着いた時からもう本当にたくさんのファンにお会いできていて、もうたくさんのプレゼントもいただいていて、本当にもう本当に感謝してます。ありがとうございます。はい、改めましてエステバン・オコン選手来てくれました。大きな拍手を。もう泣いてるよ。She's crying. She's crying. Don't cry. Moi aussi, je suis très contente de vous voir. 本当にね、お会いできて嬉しく思っております。もう感動してね、涙が、はい。一番後ろの皆さんはどういう事態が今起きてるかわからないと思いますけれども、お客さんの最前列にね、フランスの女性のね、大きいフラッグを持ったお客様がいらっしゃって、もう感激して泣いてらっしゃるという今ね、そんなシーンがあったんですけれども、改めて東京にお越しくださいました。まあ、もう気持ちは切り替えましたよね。もうね。Yeah, everything is good. And I'm Japan. I mean, I love the country. It's you know, Japan always has a special place in my heart. It's my favorite circuit. It's you know, the highlight of the year. I'm looking at the atmosphere that we have in Suzuka, and yeah, I mean, Japan has a big community for motorsport, and that's just awesome to see. And every year we have special memories, you know, when we come here. And yeah, I mean, as I said, I can't wait to be driving the cars. I've been waiting for that moment the whole year, and it's not coming. Thank you. はい、本当にね、僕は日本が大好きで、そして鈴鹿サーキットっていうのは私にとって、僕にとっては一番大好きなサーキットであって、特別に、な場所だというふうに思っておりますので、もう1年間待って、このハイライト、鈴鹿というハイライトを待って、皆さんにお会いすることができるというのを待ってですね、1年間頑張ってますので、まあ、今週末は早く車に乗って、みんなの応援を、いただきながら頑張りたいと思いますので。はい、拍手を送ってください。嬉しいじゃないですか。ハイライトですよ、シーズンの。鈴鹿が、そして日本が。まあ、でも去年は本当にどうでしょう、あと一歩の4位というところでもありましたし、去年の思い出、まあ、ウェットのコンディション、なかなかタフな、まあ、レースだったと思いますけども、なんか今思い出されますか？ Yeah, it was an awesome memories, obviously, last year. Very difficult conditions with the rain, but you know, I love rain in general. I've been, you know, driving my whole life when I was very young. You know, in the north of France, it also rains a lot. And yeah, to me, you know, driving, fighting with Lewis also until the end of the race was a very, very nice one. And obviously, we are hoping to, you know, get some good points this year. It's going to be a drier weekend normally, but yeah, it should be good fun.はい、そうなんです。昨年振り返るとですね、本当に大変な、まあ、難しいレースでもありましたけれども、大雨の中でも僕は実は雨が大好きで、北フランスからの、ものなので、そこでも子供の時から本当に雨の中での練習がすごく多かったので、まあ、雨はどっちかといえば好きで、そしてそう、昨年を振り返るとね、ハミルトンとの戦いをね、思い出しますね。なんか、まあ、とても良かったレースだなというふうに思っておりますし、まあ、今シーズン、今年は、今週末はドライの中で戦いたいというふうに思っておりますので、まあ、それはそれでベストを尽くして頑張ります。はい、楽しみですね。まあ、北フランスはね、まあ、カー
ートのところでは今ね本当に雨が多いって話ありましたけど、子供の頃北フランスのカートではあのオコン選手が大活躍してて、南フランスの方にはシャルル・ルクレールがカートの時はライバルだった。もう本当にその当時の今ね選手たちが今 F1 をやってくれてるっていうのは本当にすごいなと改めて思いますけど、さあ、一つ聞いていいですか。さっきね鈴鹿が、まあ、ハイライトで好きだっていう話ありましたけど、鈴鹿の走っててどんなところがドライバーとして大好きなんですか。今日は F1 知らない方もいっぱいいるので、鈴鹿のいいところを教えてください。 Sure. For me the amazing, you know, section of the track is definitely the sector 1 in Suzuka. Uh-huh. There is nowhere in the world like this place, you know, the whole combination, how flowing it is, you know, how great it feels with the grip of the car, and how much of a quality, you know, this track has been made, you know, for so many years, you know, everything is, there's no bumps, it's very smooth, and it's just pure pleasure to drive. So, you know, I like tracks where you don't brake so much, you don't slow down so much, and Suzuka is definitely one of those where you just keep the speed, and that's really where you see a Formula 1 car being alive, basically. Okay. そうなんですよ。僕はセクター1、鈴鹿サーキットでいうとセクター1が本当に大好きで、もう世界で唯一あるああいう状況の、サーキットのセクター1だと思います、はい、本当にね、なんかグリップがすごくスムーズで、グリップもちゃんと感じられるし、クオリティが非常に高くて、昔から本当に変わらず非常にスムーズな路面の中で、僕はその急ブレーキングがブレーキングのポイントはあまり好きじゃないので、ね、なんかスムーズに流れるような走りができるというのはまさにその鈴鹿サーキットのセクター1であるので、そこで走るのが大好きなので、まあ、今週末もすごく楽しみにしております、はい、ちなみにですけど今日来ている皆さんの中で S 字とか1コーナー2コーナーで僕は見るよっていう方どれぐらいいらっしゃるんですか。おー、セクター1で見てくれるんだ。セクター1 しっかりオコン選手の走り見てくださいね。スムーズって流れるような。I've never been, you know, watching the cars in Sector 1, so you guys are very, very lucky. 皆さんすごい多いよね。僕は走ってる方だから見たことないわけです。フォーミュラ1とかセクター1をスムーズに走ってるその状況を生で見たことないんで、ぜひ私の分も見てください。よろしくお願いしますね、皆さんね。はい、セクター1しっかり見てください。よろしくお願いします。さあ、まあ、今年の、ねマシンについてもちょっと聞きたいんですけど、今年のそのアルピーヌのマシンっていうのはどういうところが、まあ鈴鹿にこうフィットしている、あるいはどういうところが結構うまくいきそうだっていうところは今ありますか、想像できるところは。 Yeah, we hope so. Definitely, I think, you know, this year we haveOur ups and downs in general, but you know, the car in Singapore was very, very fast, you know, on conditions where it was extremely warm and extremely humid, you know, a little bit similar to here and similar probably to what we are going to have this weekend. So, yeah, I mean, I'm coming here, you know, with determination, and, you know, Suzuka has always been kind with me with results, so I hope that I can definitely this year do well and score some very good points. Okay.はい、本当にね、まあ、今年のシーズンを振り返るともうアップな時もあればちょっとダウンな時もありましたけれども、例えば、前回ですね、週末、シンガポールで走ったわけですけれども、シンガポールの中でもやっぱ気温が暑く、気温が高く、湿度もすごくて、本当に日本の気温にすごく似てるんですけれども、その中で車が非常に長かったしパフォーマンスがすごく良かったので、どうもこういった気候には合うような車だというふうに思っておりますので、はい、はい、まあ、本当に僕は鈴鹿に向けてもうやる気満々で頑張りたいと思っているので、はい、ベストを尽くしたいし、車がちょっと応えてくれるというふうに信じて頑張りたいと思います。いやー、もう楽しみでしかないですね、本当にね、ありがとうございます。さあ、そしてですね、日本の皆さん、まあ、いろいろね、F1 ももちろんモータースポーツ盛んですけれどもね、たくさんのいろんなモータースポーツがある中で、結構ドリフトが実は日本、東京ドリフト、ね、まさに東京ですよ、ここですよ、ね、ドリフトが盛んなんですけど、ドリフト好きなんですって。I love drifting. and for me, Tokyo is Tokyo Drift all the time. So that's, you know, all my life, you know, when I go into weekends with friends or whatever we talk about is only drifting. And obviously, drifting comes, you know, from Japan. You guys, you know, have created this discipline with cars, and it has also helped me to...you know, just feel the car better, just, you know, have better car control in general, and I spend a lot of time, you know, trying to carry as much speed, get as much angle as I can with the car,
and it's so much fun, honestly. And I want to go and drift in Tsukuba circuit. That's one of my dreams. To get there. I drift a lot on Gran Turismo in there, but I always said, yeah, one day I will go to Tsukuba. Oh, Tsukuba でドリフトのあれもやりたいんだ。そうなんです。はいはいはい、もう東京といえば東京ドリフター。僕は本当に東京ドリフティングだというふうにも思って、もう東京といえばってことです。僕はね、子供の時からもずっとドリフトが大好きで、週末は必ず友達、仲間とは、はい、ドリフトの話しかしてないんです、はっきり。すごい。で、まあ、ドリフトは日本語でということで、はい、今回はこうやって日本にいるのでね、まあ、普段もドリフトを使って車の感覚をつかむための練習をしているんですね、うん、まあ、その角度でしたり車のコントロールをよりよくするためにドリフトで練習しているんですけれども、本当にね、つくば、僕はね普通グランドツーリスムで練習をしているんですけれども、つば、つくばをやってるんですが、本当にいつかは本物の生でつくばをまたドリフトしたいなというふうに思っております。距離が近くなる感じがしますけどね、グランツーリスモでいつも練習してるとかね、まあ、本当にそういう意味ではとても人柄が、ね、もう日本のファンの皆さんも多いと思いますけど、日本のファンの皆さんってやっぱり世界中回ってても結構応援は熱い人が多いんですかね。 Yeah, I mean, there's nowhere like Japan, you know, for the fans, for the atmosphere, you know, that they bring and the costume also that they have, you know, every time we comeevery year, you know, they are so creative. You guys are so creative, and it's just beautiful to see. You know, it's just the pure passion that we love, and yeah, I mean, from you know the first day to the moment we arrive in the country, yeah, you guys made us live, you know, something that we never forget. Okay, thank you. 本当にね、世界の他のファンと比べても本当比べ物にはならないほど本当に素晴らしい、日本のファンは本当に素晴らしいというふうに思っております。そしてすごくクリエイティブであって、うん、なんかこう一つ一つこうお話しされる内容ですとか、あとくださったりするものも、あとアピアレンスですとかね、もう本当にね、はい、もうその情熱をすごく感じるので、もう日本に着いた瞬間からもううわファンにねすごい歓迎されているっていうところが本当に嬉しく思っておりますし、僕はいつもね楽しみにしております。はい、まあ、鈴鹿だけじゃなくて多分東京を歩いててもいろいろコスプレイヤーみたいな人とかね、本当に個性的なファッションの方とかもこの東京の街いっぱいいらっしゃるんで、ぜひ日本の街もね、堪能してもらいたいなというふうに思いますよ、ね、さあそしてね、実はちょっと聞いた話なんですけど、すまん、なんか今日ファンの皆さんに報告したいことがなんかあるというか、なんかあるんですか？何があるんですか？ I definitely have something that nobody has seen yet, and I'm going to show you right now. So it's just here on the side. そうなんです。実はね、誰も見たことない。まあ、今日初めて、こうやって皆さんにお見せする、見せするまだ誰も見たことない。ございます。はい。As I said, you know, Japan has a special place in my heart. So I wanted to do something special for this weekend, and I made a special helmet. Ah, 分かった。これベルヘルメット、ヘルメットだ。ヘルメットが。はい、みんな、ムービー大丈夫？ムービー回してムービー。出た！スペシャルカラーのヘルメット。まだこれソニアさん誰も見てないって言ってましたよね。Yes, it's the first time. 本当に初めてこの袋から出したのは今この瞬間ですから。ちょっとみんな撮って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 。かっこいい。So I hope that you guys like it. Obviously, there's Japanese flag on top. どうですか？いかがですか？これが日の丸のね、フラッグですよね。There is every corner of the track, so every name. 鈴鹿のサーキットのコーナーが全て書かれてあります。これね、まず鈴鹿のね、コースが書いてあるんだけど、一個一個で 130R で、1 to the O, Degna, Spoon Cups, oh.あ、すごい試験員かね、もうすごいたくさんコーナーの名前がね一個一個書いてる。あ、漢字まで入れてくれた。そうか、ジャパニーズ。鈴鹿ですよね。鈴鹿は漢字読めないけど鈴鹿ですよね。そうです、間違いないですね。間違いないです。So yes, I'm gonna be wearing this one for the race. でですね、ワークマンのヘルメットをかぶっておりますので、どう本当皆様のためだと思っておりますので、どうぞよろしくお願いします。みんなのためでスペシャルカラーのヘルメットでエステバオコン選手や鈴鹿グランプリを走ってくれます。拍手よろしく。
誰も見せてなかったんだって。 Thank you so much。 Yes, yes, exactly, first time。 その通り、本当に初めてお見せするもの。 嬉しい。 まあ本当にそういう気持ちが僕たちとても嬉しいので、 エステバン、もう本当に応援したいと思います。 Thank you, ありがとうございます。 みんなもそうだよね、応援したいよね。 これだけ日本を愛してくれて大好きで、 そしてスペシャルなことをしてくれる。 やっぱりそれはいつも日本のファンの皆さんが熱く応援してくれるからだと思いますね。はい、さあ、そんなことで、まあ、こうやってね、まだまだいろいろ話は聞いていたんですけれども、改めて今週末、本当に、いいお天気でレースができれば最高のグランプリウィーク、そのウィークエンドで日曜日、そして空はね、ブルーインパルスっていう戦闘機で、まあ、そのね、フライバイしてきますし、うん、あ、ブルーだ、ブルーね、はい、フレンチブルーと一緒ですよ。Okay. I mean, we will for sure have a good weekend here. I mean, how can we not have a good weekend? You guys are all here. You know, it's only Wednesday, and yeah, I mean, we are all waiting for the race. So, of course, you know, we are going to have a good weekend. もちろん素晴らしい週末になると思います。もうまだ水曜日なのに、これだけのたくさんのファンの方がもう応援してくださっているの、本当に今週末はもう必ず楽しめると思いますので、よろしくお願いします。はい、皆さん本当に。皆さんの水曜日にも必ず。エステバン・オコン選手の走り注目していただきたいと思います。ありがとうございました。 Thank you so much。 エステバン・オコン選手でした。また鈴鹿で、ありがとうございました。